Asúbíàró Oníyàndá. Ìbà f'Olúwa Elédùmarè ọba mímọ́, ọba ọlọ́wọ́ gbọgbọgbọ tí yọni nínú ewu, ọba àjíkí, ọba àsàkẹ́, ọba tí gbanilẹ̀ nínú dèṣù. Olúwa mi o, àtòfọlá kí, àtòfọlá fún, àtòfọpẹ́ fún, àtòfìyìn fún, àtòrán níṣẹ́, àtòfiṣẹ́ rán, àtògbẹ́kẹ̀lé, àtòfògo fún, àtòfìyìn fún. Ọba tẹrẹrẹ káyé, olójúlu kára bí ajere, olùfinimọ̀nà l'Elédùmarè ọba mímọ́, ọba tí kò ṣeé fìjà lọ. Àbí Ọlábàtà ta lènìyàn tó lè gbójúgbóyà tí ó pe Elédùmarè níjà láyé ń bí? Ọlábàtà ẹni tó bá tó bẹ́ẹ̀, ẹni kó yọjú sí gbangba. Ọba Èkú, ọba Ìsá, ọba tí máa hun títún múràn díẹ̀. Asúbíàró kọ̀ yìí ná, ayé ẹ mọ́ gbóhùn lẹ́nu mi. Orin ọgbọ́n ni mo dá, kọ́mọdé págbọ́n ń ta mí lẹ́nu. Ìmọ̀ràn lórin kẹ́ mọ́ gba kéwì sódì. Tó àárínilóde àbẹ̀rẹ̀ o, àárínilóde àbèrè. Yàyà Asúbíàró Oníyàndá lèmi ń jẹ́. Abìgẹ́ran bí ìsù ẹ̀lú, ọmọ bàbá tí jáde wọyè nífẹ̀ẹ́ Ọọ̀ni. Èmi náà ni bọ̀rọ̀ kìíní, akéwì tí forewì gábẹ́rẹ́ ọ̀rọ̀. Tó lẹ́ẹ̀kan sí orúkọ mi kò yí padà o. Yàyà Adéwọyè tí gbogbo ènìyàn mọ̀ sí Asúbíàró Oníyàndá. Abìgẹ́ran bí ìsù ẹ̀lú, ọmọ bàbá tó jẹ́ Adéwọyè nífẹ̀ẹ́ Ọọ̀ni. Náà ni kì í pé ó dìgbà kan náà o. Ẹ ṣé àdúpẹ́ gbogbo ẹ̀yin ènìyàn tí ẹ ti ń tẹ́tí wa ní àtàárọ̀. Bí mi ṣe máa ń sọ, ojú tẹ fi wò wá kò ní di èyí tí ẹ̀ ń náwó sí. Ọlọ́run Elédùmarè yóò pẹ̀lú ẹnìkọ̀ọ̀kan wa tí wá ní àṣà Yorùbá, tí ó wá ní èdè Yorùbá. Ẹ jẹ́ kí a gbé ní àrùgẹ, yóò sì dára fún wa ní àṣẹ Èdùmàrè. Jẹ́ tí ìgbà míì táwọn fi pàdé kọ́, Akẹ́rọ̀ Ọlámídé lèmi jẹ́, bàbá mi ní jẹ́ Abíóyè. Ẹ ṣé gan-an.